Selamat sore, bagaimana kabar kalian? Balik lagi bersama dosen TP di sini. Oke, di sore hari ini saya akan nunjukin kalian satu sepeda downhill keluaran Polygon, tapi ini keluaran lama. Downhill DH2 guys. Nah, ini guys, DH2. Ini dapat sekitar 12 jutaan guys. Tapi ngerakit sendiri. Ini apa aja? Kita lihat dari mulai grup set. Dari RD-nya pakai Caprio. Caprio ini biasanya dipakai untuk sepeda road bike, tapi ini dipakai untuk downhill. Dengan ini berapa speed? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 speed. Depan single chainring 36T, pakai crank gap. Dilihat ini size-nya size S guys, size S dengan rear shock pakai Vogue RC4. Ini sangat-sangat empuk. Oh, lihat linkage-nya ini sangat tebal. Ini pakai fork double crown rockshock boxer. Free hubnya pakai Novatec depan belakang. Dengan ukuran ring ban ini 26 guys. Untuk sepeda lama semua pakai 26 kayaknya. Ini pakai belakang pakai ban Kenda. Ukurannya Kenda Kinetic ukuran 26 x 235 untuk belakang. Depan ini pakai ban apa ya? Untuk gripnya menarik. Ban depan pakai Tire Ranger guys. Tire Ranger size 26 250. Untuk brake set pakai Shimano Deore XT, pakai XT. Ban belakang shifter pakai Shimano Deore. Ini bentuknya guys. Nah, ini untuk rotornya size berapa ya ini? 180 kayaknya. Depan 210. Untuk handlebarnya pakai fan full on. Bagaimana performa sepeda ini? Mari kita coba, mungkin lebih enaknya kita coba langsung guys. Oke. Kita tes sepedanya buat loncat-loncat, enak enggak? Ini pedalingnya sangat enteng coy. Soknya juga sangat enak, sangat empuk. Buat loncat sangat enteng guys. Ini ternyata rim depan pakai kanan, hampir lupa. Kita buat berem guys. Ampun trek, udah berem lagi. Kita loncat sekali lagi guys. Wah. Oh. Gini aja, mungkin review atau bike check Polygon DH2 ini. Bagaimana menurut kalian? Dengan 12 juta udah dapat sepeda downhill. Ini coba, tadi sempat saya coba juga enak juga. Sangat enteng, pedaling juga enteng. Untuk sekelas DH ini sangat enteng guys. Jadi gimana menurut kalian? Kalau mungkin ada yang tahu lebih detail untuk sepeda ini, mungkin bisa komen di bawah. Oke.
Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Bye bye.